Маршалла ду массаьрга а, марха къобалдойла, дегнан къа а меле яздойла. ХӀара мархийн бутт бахьанехь, кхунна беркат бахьанехь, Дала шен къинхетамца хӀара тӀебеана болу бала вайн массарна а тӀера дӀаоьцийла, тӀебогӀу бала а Дала юхатохийла. Дала нохчийн мотт Ӏамо а, бийца а, тӀаккха шен чохь дӀаховдо а тӀаьхьенашка. ТӀаккха цуьнца Дала вайна марзо латтайойла. Дала шовкъ латтадойла вайна оцу маттаца. Дала массеран а ийман, беркат чохь совдоккхийла. Марханаш къобалдойла, хьегна бала а, лайна хало а Дала шен дуьхьа дойла, тӀейогӀучу хенахь Дала кхаба, даста, могушалла, ийман латтадойла вайна. Марха къобал хуьлда шун. Хьегна хало мелехь язйойла. Дехка а, даста а дуккха ханаш къинхетаме волчу АллахӀа шен маьршо лойла вайн. Сан хьоме махкахой, сан дешархой, дерриге а нохчийн къам. Дала декъал дойла шу тӀедогӀуш долчу вайн дезачу денца, Дала къобалдойла шун марханаш, аша хьегна къа меле яздойла Дала. Марха къобал хуьлда шун, сан хьомсара дешархой, хьегна хало мелехь язйойла, дехка а, даста а яха йиди, шу дерригаш могуш-маьрша долуш юхайогӀийла. Шун марханаш Дала къобалдойла, лайна хало Дала мелехь язйойла, юхашара кхаба а, даста а Дала ийман, могушалла, собар лойла. Сан хьоме махкахой, тхан лераме дешархой, массеран а марханаш къобалдойла шун. Шаьш мел йина Ӏамал Дала еззина тӀеэцийла шун. أهنئكم بحلول عيد الفطر المبارك. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Седи хуьлда шун массаре. И цӀе дездеш, марха къобалдаза везам бара сан сан хьомсарчу махкахошка, къаьстта онлайн дешархошка. Шу а, шун мел везар а могуш-маьрша волуш догӀийла шун и деза ха. Хьош кхаьбна мархий, хьегна халой Дала мелехь дойла шун. Марханаш къобалдойла, хьегна долу къа меле яздойла, юхашара кхаба а, даста а Дала могушалла лойла. Хьоме махкахой, хьоме дешархой, марханаш Дала къобалдойла шун, хьегна къа меле язйойла, юха кхаба а, даста а Дала могушалла лойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марханаш Дала къобалдойла, лайна хало меле язйойла. Марханаш къобалдойла, хьегна къа меле а яздойла, кхаба а, даста а Дала могушалла а латтайойла. Хьомсара новкъостий, марха къобал хуьлда шун, хьегна хало мелехь язйойла, дехка а, даста а еш йиди юха маьрша догӀийла шу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла массеран марханаш, иман, ислам нислойла вайн. Хьоме махкахой, тхан хьоме дешархой. Ас даггара декъал до шу хӀокху дезачу денца. Дала марханаш къобалдойла шун, хьегна къа меле а язйойла. Юхашара уьш кхаба а, даста а Дала могушалла лойла шун. Чекхбаьллера вайн мархийн бутт. Дала марха къобалдойла шун, хьегна хало мелехь язйойла. Дехка а, даста а яра ха, яра де, юха вай дерригаш могуш-маьрша долуш Дала юхайолийла вай. Къаьстта декъал бу ас сайн тобанхой. Дала ийманца, диканца кхийдойла вай. Марханаш Дала къобалдойла, хьегна къа Дала меле яздойла шун, кхаба а, даста а тӀейогӀучу хенахь Дала могушалла латтайойла шун. Ramadan is going away, but don't let go the spirit of Ramadan from you. Don't go back where you were before Ramadan. Don't disobey Allah and don't go astray. Allah sees everything and He knows how hard you tried. Don't lose hope. Allah heard you and Allah loves you. May Allah accept our fasting and prayers and grant us to witness Ramadan next year. Амин. Марха къобал хуьлда шун, сан хьомсара дешархой. Хьегна хало меле язйойла, дехка а, даста а яха а, йиди а, еш а, вай дерригаш могуш-маьрша долуш юхайогӀийла вайна ха. Амин. Лераме махкахой, марханаш Дала къобалдойла, лайна йолу хало Дала меле язйойла, тӀейогӀучу хенахь марханаш кхаба а, даста а Дала пурба лойла. Дала Ша везначарах, Шена дезначарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум, де дика хуьлда шун. Марханаш Дала къобалдойла, хьегна долу къа меле яздойла, кхаба а, даста а Дала могушалла лойла. Марханаш къобалдойла, лайна хало меле язйойла. Пусть Всевышний Аллах примет от нас и от вас, примет наши посты, молитвы и благодеяния.